Vira, bisa dimulai. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Ibu Dewi dan teman-teman semuanya. Kami akan mempresentasikan materi 5 mengenai memahami lintas budaya, tradisi, masakan, batu kelahiran, dan kekerabatan dalam masyarakat. Yang beranggota, yang pertama ada Vera Adinda, Nonik Agustriani, lalu saya sendiri, saya Vera Oktaviani, dan Nur Anissa Febrianti. Oke, next. Oke, selanjutnya akan saya berikan kepada teman saya, Nur Anissa. Silahkan. Oke, terima kasih Kak Vira. Kita bakal membahas tentang masyarakat Amerika yang dikenal dengan keberagamannya, merupakan contoh menarik dalam studi budaya dengan perpaduan berbagai latar belakang etnis dan budaya. Amerika menunjukkan dinamika sosial yang kompleks, terutama dalam tradisi dan sistem kekerabatannya. Melihat kondisi tersebut, maka pemahaman lintas budaya atau yang lebih dikenal dengan cross-cultural understanding adalah salah satu kompetensi yang dibutuhkan oleh manusia abad ini. Oke, Kak, bisa di slide. Next slide. Oke, jadi kelompok kita bakal membahas tentang bagaimana sistem kekerabatan di Amerika, apa saja tradisi utama yang berkembang, dan bagaimana pemahaman lintas budaya di Amerika, di masyarakat Amerika. Oke, untuk selanjutnya bakal dibahas oleh Kavira. Oke, terima kasih Kakak Anissa. Selanjutnya di sini ada pemahaman lintas budaya di Amerika. Teman-teman semuanya tahu nggak ya yang dimaksud dengan pemahaman lintas budaya di Amerika? Nah, di sini aku akan menjelaskan sedikit pemahaman lintas budaya di Amerika merujuk pada kemampuan untuk memahami, menghargai, dan menyesuaikan diri dengan perbedaan budaya yang ada di masyarakat Amerika Serikat. Pengertian pemahaman lintas budaya di Amerika itu yang pertama ada kemampuan berkomunikasi secara efektif dengan individu dari latar belakang budaya yang berbeda. Lalu yang kedua, ada menghargai perbedaan nilai, norma, dan perilaku antar budaya tanpa prasangka. Yang ketiga, menyesuaikan sikap dan tindakan agar konteks budaya tertentu. Selanjutnya, oke, di sini ada ciri-ciri umum masyarakat di Amerika. Nah, itu meliputi yang pertama, sekularisme, yaitu pemisahan agama dan negara. Lalu yang kedua ada demokrasi, yaitu menjunjung tinggi kebebasan berpendapat dan hak asasi. Yang ketiga, individualisme, yaitu menjunjung kebebasan dan pencapaian pribadi. Lalu yang keempat, multikulturalisme, yaitu terdiri dari berbagai ras dan etnis. Yang terakhir, mobilitas sosial tinggi, yaitu percaya pada American Dream. Oke, selanjutnya akan aku serahkan ke Kakak Nonik. Kakak Nonik. Oke, terima kasih Kak Vira. Nah, di sini saya akan ngebahas tentang tradisi keluarga Amerika, di mana tradisi keluarga itu sendiri mencerminkan nilai, norma, dan juga kebiasaan yang memang diwariskan antar generasi ke generasi. Tradisi ini sangat beragam karena memiliki latar belakang budaya dan juga etnis yang berbeda. Nah, di sini ada ciri-ciri umum dari tradisi keluarga Amerika. Ciri-cirinya itu ada individualisme yang kita tahu. Di Amerika ini anak-anaknya itu sangat diajarkan mandiri dan ada kebersamaan di momen tertentu. Yang pertama itu ada Thanksgiving atau makan malam keluarga dengan kalkun dan juga pai labu. Nah, Thanksgiving ini nanti videonya bakal kita share di grup, jadi teman-teman bisa ngelihat apa sih Thanksgiving itu. Dan ada Natal. Nah, Natal ini nggak asing ya bagi kita. Natal ini pada dasarnya itu
diperingatin tanggal 25 Desember, yaitu menghias pohon, tukar kado, dan juga berkumpul bersama teman, kerabat, atau yang lainnya. Dan di Amerika itu sendiri, tanggal 4 Juli itu, mereka biasanya mengadakan piknik, parade, dan juga kembang api. Nah, yang terakhir itu, enggak yang terakhir. Yang keempat itu ada perayaan keluarga. Perayaan keluarga mereka itu biasanya ulang tahun. Nah, ulang tahun itu nggak asing ya bagi kita, karena kita pun juga ikut melakukan tradisi ini. Kelulusan juga kita ikut juga merayakan kelulusan, memperingati hari ibu atau ayah yang dirayakan bersama. Dan yang terakhir ada upacara pernikahan. Upacara pernikahan sendiri ini nggak asing juga ya bagi kita di Indonesia. Pasti ada upacara pernikahan. Dan kalau di Amerika ini biasanya mereka berbasis tradisi dari keagamaan keluarga dan juga masing-masing. Oke, next slide, Kak. Selanjutnya ada masakan Amerika, di mana masakan Amerika itu sendiri merupakan perpaduan dari berbagai tradisi kuliner yang mencerminkan keberagaman budaya dan wilayah di Amerika Serikat. Nah, ciri khas masakan Amerika itu dalam segi regionalisme itu ada barbecue, itu dari Texas, Cajun dan Creole itu dari Louisiana, dan juga masakan inovatif itu biasanya ada di California. Dan dari segi standarisasinya, hidangannya itu seperti burger dan hotdog yang tersebar luas di daerah Amerika. Bahkan di Indonesia pun juga tersebar luas ya. Dan mereka itu bervariasi, mulai dari makanan yang sederhana hingga hidangan-hidangan mewah. Dan pengaruh budaya yang ada itu dari imigran, karena mereka ini dipengaruhi kuliner dari Inggris, Italia, Prancis, Jerman. Dan makanan pokok mereka ini gandum, jagung, dan juga kentang. Kalau di Indonesia itu sendiri kan makanan pokoknya itu nasi, berbeda dengan di Amerika. Kalau di Amerika itu nasi malah kurang diminati, karena mereka lebih meminati makanan yang tadi saya sebutkan itu, yaitu gandum, jagung, dan juga kentang. Dan bahan segar mereka itu biasanya mengambil dari produk-produk pertanian, sama halnya kayak kita. Dan juga produk dari laut yang berkualitas kayak ikan-ikanan. Dan keunikan masakan Amerika itu sendiri, itu dia berporsi besar dan juga memiliki daya tarik wisata kuliner. Nah, di sini aku bakal nyebutin hidangan populer. Yang pertama itu ada burger dan hotdog, ada apple pie, pancake, mac and cheese, french fries, salad, nachos, roti jagung, dan juga french dressing. Oke, sekian. Next slide bisa dilanjutkan oleh teman saya, Vera Dinda. Dipersilahkan. Baik, terima kasih untuk Nonia Gustriani. Selanjutnya kita akan ngebahas tentang batu kelahiran di Amerika. Batu kelahiran ini batu permata yang mewakili bulan lahir seseorang. Biasanya dianggap membawa keberuntungan dan makna khusus. Dan tradisi ini dimulai dari zaman kuno dan populer kembali abad ke-18 Eropa dan abad ke-20 di Amerika. Berikut ini daftar batu kelahiran tradisional. Ada bulan dan batu tradisional kayak Januari batu tradisionalnya garnet, Februari kecubung, Maret batu darah, April berlian, Mei zamrud, Juni alexandrite, Juli ruby, dan sebagainya. Selanjutnya, kita akan ngebahas sistem kekerabatan. Di sini sistem kekerabatan bilateral atau parental, yaitu garis keturunan diakui dari ayah dan ibu, tidak membedakan warisan dari ayah atau ibu, dan fokus pada keluarga inti atau nuklir, bukan keluarga besar. Ciri-ciri keluarga di Amerika itu tidak hierarkis atau bersifat egaliter dan informal. Yang kedua, hubungannya sosial bebas. Anak-anak bisa berinteraksi langsung dengan orang dewasa. Berikutnya nilai dan fungsi sistem kekerabatan. Yang pertama nilai individualisme, yaitu anak-anak dilatih mandiri sejak usia 18 tahun dan tinggal terpisah dari orang tua setelah dewasa.
Yang kedua, fungsi sistem kekerabatan, yaitu menjalin hubungan sosial dan emosional, mengatur pewarisan legal, dan mendukung mobilitas dan interaksi sosial. Selanjutnya, ciri sistem kekerabatan di Amerika. Sistem bilateral itu, ayah dan ibu diakui, dominasi keluarga nuklir, dan nilai individualisme. Selanjutnya, adopsi sebagai bentuk kekerabatan legal dan sosial. Dan yang terakhir, hubungan keluarga informal dan terbuka. Selanjutnya, sistem kekerabatan, hubungan kekerabatan dan mobilitas sosial. Yang pertama, masyarakat Amerika memiliki mobilitas geografis tinggi atau pindah karena pendidikan, pekerjaan, dan lain-lain. Yang kedua, hubungan fisik dengan keluarga besar menjadi lebih longgar. Dan yang terakhir, hubungan emosional dan sosial tetap dipelihara melalui teknologi dan pertemuan keluarga. Ciri umumnya, sistem kekerabatan di Amerika Serikat yang pertama bilateral, mengakui garis keturunan dari ayah dan ibu. Yang kedua, keluarga nuklir dominan dengan nilai individualisme. Dan yang ketiga, adopsi diakui secara umum dan sosial. Yang keempat, mobilitas tinggi, yaitu hubungan fisik longgar tapi tetap emosional. Dan yang terakhir, pola komunikasi terbuka, setara, dan informal. Selanjutnya akan disampaikan oleh Nonik Agustriani. Terima kasih, Vera Dinda. Oke, dapat disimpulkan dari materi yang kita sudah bawakan ini bahwa pemahaman lintas budaya, penghargaan terhadap tradisi, serta pemahaman nilai kekerabatan memiliki peran penting dalam membangun hubungan sosial yang harmonis, di mana keberagaman budaya ini mencerminkan identitas dinamis dan juga inklusif masyarakat Amerika. Nah, penting untuk kita untuk menghargai budaya Amerika dan juga beradaptasi dalam lingkungan sosial yang beragam. Oke, saya rasa cukup dari pemaparan materi kali ini. Selebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.